Adeg y Pasg roedd un arferiad gan y llywodraethwr i ryddhau un carchoror. Un oedd y dyrfa neu ddewis. Ar y pryd, roedd un carchoror oedd pawb yn gwybod amdano, dyn o'r enw Barabas. Felly pan oedd y dyrfa wedi ymgasglu, dyma Peilat yn gofyn iddyn nhw. Pa un o'r ddau dych chi am i mi ollwng yn rhydd? Barabas neu Iesu, yr un sy'n cael ei alw y Meseia? Roedd yn gwybod yn iawn ei bod wedi arestio Iesu am ei bod yn genfigenus ohono. Roedd Peilat yn onestedd yn sedd y barnwr pan ddaeth neges iddo oddi wrth ei wraig. Mae'r dyn yna'n ddieog, pa i gwneud dim byd iddo. Ces i hunllef ofnadwy amdano neithiwr. Ond oedd y prif offeiriad a'r arweinydd Iddewig wedi bod yn perswadio'r dyrfa i ofyn am rhyddhau Barabas, mwyn gwneud yn siŵr bod Iesu'n cael ei ddienyddio. Gofynnodd y llywodraethwr eto, pa un o'r ddau yma rydych chi eisiau i mi ei rhyddhau? Dyma nhw'n ateb, Barabas. Felly beth dwi wneud gyda'r Iesu yma sy'n cael ei alw y Meseia? Dyma nhw gyd yn gweiddi, ei groeshoelio. Pam, meddai Peilat, beth mae wedi wneud o'i le? Ond dyma nhw'n dechrau gweiddi'n uwch, croeshoelio fe. Dyma Peilat yn gweld fod dim pwynt cario ymlaen am fod dyrfa'n dechrau cynhyrfu. Felly galwodd am dŵr a golchi ei ddwylo flan pawb. Dim fi sy'n gyfrifol am ladd y dydd yma, meddai. Chi sy'n gyfrifol. Dyma'r bobl yn ateb gyda'i gilydd. Iawn, ni fydd yn gyfrifol am y peth, ni a'n plant. Felly dyma Peilat yn rhyddhau Barabas iddyn nhw.